Maybe just two of them, 1, 2 or 3, I don't know. Even for 5. Then you can buy from someone else. Maybe vegetables from there, another lady. No, it's because these guys don't know what's happening. So we have to direct. Just pick a few tomatoes that you want, and then Charles will pay. Where is the... Okay. Yes, now. Mr. President, greet these people here. Just shake their hands. Just everyone here. Where are you people rushing? Where are you rushing? You have to meet people here. Yeah. Why are you feeding there? Let him interact. Firstly, then we'll go there.
What does this mean? Wait. So by the time we reach there, this crowd is and then we need to tell someone to come and pick this guy. Say, let's go. Let him turn. Let him go. We didn't go, but let him turn. Let him. Yes, turn. Hey. Where's Zumboya? Take him. Maybe, yeah, but it means the market visit will finish if you just go left. He needs to interact. Charles, they don't know the route, these guys. Let him just interact with some guys. Oh, unless you stop somewhere here. Hey, you know, listen. So for 5, what do you mean for 5? Let him give the plastic to the president. Don't hold it, he'll give it to you. Yes, so give it to him, you give it to him. Relax.
Okay. I don't want to do something like that. Then we'll come back. Okay. So you lead us. Because you guys don't know what's happening. Oh, they're just going to be walking. They don't even know. I'm ready to okay. Okay, we'll come back. Okay. Tell her we'll come back. Let's go. Tell her we'll be back. Give her 4,000. But are you buying or just giving it? Can you do something? She's really, she orders from this inside and sells here. Just to, Okay. yeah. So, Okay, we'll get her number. Yeah, right now. And right now, yeah. Okay. Okay, yeah, we'll What get. is it that let me put it. How yeah. 20. Not over 20. Ah, okay. What's the money? Every time I get it, I'm good now. Yeah. ahora va a salir mi pago. Ahora que soy la chica Wela kwa ndo mimi na gari pale. Sawa ndio ni kuona ngono. Okay, let's go. So we're following you. Are we going to come here? We're going to go there.
Please go and go tell him. Hoja zina ndani juma. Musa kambeo. Ya zimu. Salima kama mvua. Jambo. Tumboga. Make sure you're giving him much more money. It will not be exactly 8,000. You give him a bit more. Okay. Just buy what you're buying. Please lead the way. Let's go. Let's go. Let's go. Just wait. Let's go. Abuda. Where is the regional governor?
Don't touch, okay. Please. Lead. Lead the way. Lead. Sorry. Yeah. Let's go. Keep going. Please. Charlie. Beef. kubwera kuno tunazangoda bodi pa malongo pali empty eti mafuta ndijani ndemwina salangulire ya hapo tokoza watu bodi zakhala bwanji kuti nthaizino ndi nthawi yoti sikunade koma business palibepo sikuchitika ndijani ndemwina afotokoza kuno bwino kale ndiona ndipoti kuno kulibe ndangosida kuti yaboma ayimika nthoji kuti samabwere kuno ndipo chifukwa ichi timamvesera kuti kumalazi mabuli nthoji koma toendaenda madera okumbukira kana kuja nthoji imene ndi apapa tangotikhala ndi timoti ngati monsemo nthoji kulibe Mavenda kamene timaonesa ngati kumodada unaokhala kodapende mtomulati mwene mose mbali mose umene baba vetu wakupala ndi bwana watu hali yake ya kuti ayimika kuikwera ineyo kubwera kwanga kubwera kuti ndimvetsetse kuti mukhala bwanji chifukwa kuti munthu ukhale ndi business kapena ulimi kuti upeze ndalama nde nthochi ndi mbali ina komanso pali mabizinesi ambiri amene akukhudzidwa mene zilili mdziko amalawiso ambiri osatengera chipani akudandaula kusowa kwa makobidi kupangisanso kuti asakhale ndi chakudya chokwana chifukwa ngati sunalime ngati ulibe ndalama sungagule chani china chimene akudandaula ndi kukwera kwa katundu kukwera kwa zinthu
nde kubwera kwa ine chifukwa nthochi ndi chitsanzo kuti ndimvetsetse bwinobwino kuti business imeneyi mumayendetsa bwanji. Ndikhulupirira kuti pepati sinafunse dzina. Dzina ndi Stonken Mwasira, mwachidula anthu amakuti Socks. Socks, okay. Desaid. Okay. Yeah. Socks mbadi ndifuse. Mukupanga business ya nthochi. Imakuthandizani bwanji kwako? Kamera pamoja. Business ya nthochi pamwe watu imatithandiza chifukwa ndi kuti tikhale mtown imakhala chifukwa cha business. Tikapanga business timapeza zosokera zokathandizira mabanja athu. Komanso tikanena kunkhani ya business imene kuenda pano business chiyenda pano business kandi china chiti chose pano kuti makula mukulu. Tikapeza chakudya limapeza mukulu komanso ndalama ikusowa kuti tikani tikaifikire kuti tikapeza business. Ndi nthochi mawalisa Nthochi imachokera ku Tanzania, timaona Mavenda kutoka ku Tanzania, ndiye Mavenda Amu. Ndiye mukamakolo kuchokera ku Tanzania. Mumagwirisira ndalama yakunja kapena mumakolabo ati ndalama yake mumagwirisira ndalama yake. Timagwirisira chidama Malawi kuti. Simugwirisira United States dollars, mugwirisira Malawi kuti. Mavenda akabweresa agwirisira ndalama yake ya Malawi. Zimene zikuchitika mdziko muno ndi zimene tikudandaula kwambiri. Chifukwa kuti mbuyo muna ndifotokoza motere kuti mukhale bwino ndi ma business. Mukhale ndi business imene mukupindula sipona. Ndiye kuti mukhoza khala moyo wosangalala. Kutanthauza kuti chinthu choyambirira ndi ndalama. Ndalama pathupi. Mbuyomu panali zipinjo zina amene mukumbukira. Kuyambira 1994 mabwera mbuyo. Amalawi analibe makobidi. Mukumbukire akoko mukumbukire. Chifukwa timadali atonse ati tizipempha kuboma, ndalama zinali kuboma. Sizinali ndi anthu. Ndipo pamene tinasintha boma 1994 tinanena kuti ndalama zikhale ndi anthu. Ma business imene anthu amapezera ndalama kapena ulimi. Bifane bwino. Apa business yani yaduka. Akufuna zoona ndi zaulemu kuti muzikapemphanso kuboma. Ndi zaulemu muzikapezeka panzera mukudikira chakudya. Zimene zaulemu. Zimene zikuchitika mdziko muno. Ati tizidalira kuboma. Ife tunena kuti tisamadalire kuboma ndalama zikhale ndi anthu. Ndiye chifukwa chake 1994 munaona kuti Amalawi anali ndi ndalama. Muna amamanga manyumba, kugula maminibasi, ndalama zinalipo. Chifukwa timanena kuti boma ntchito yache sikupanga business. Komanso ntchito ya boma ndikumvera a business. Boma amene kubwera kuzamva kwa ine. Kodi tikuzokuthandizani bwanji? Osati kusiyirani mene zililini. Maova mukonjezerako. Ife kuno moyo umene timadalira usiku wa business. Ndoko moyo pa tweets ago Felix ago tikungokhala palibe chimene tikuchita. Kwa ifeyo chikumi chathu chinali pa business yathu. Pali anthu ambiri amene so timaseva ifeyo tikatenga tochija, pali azima yochuluka kwambiri amene ifeyo timathandizira mabanja awo, wapasa business yathu kukagulisa kupeza chakudya cha siku. Koma kuchoka pano nthawi imene yo paka papa Felix palibe chanzeri chimene chiyo tungokhala pamangocheza basi mangwanga. Chochita palibe era. Koma takhala kuno kwa most zaka 15 daily timapanga business yake timapanga ichi. Timapanga imene iyi. Koma papa palibe chimene tingachiteso apa. Business pale ndio maana kulaji kule kidogo mazidisho kama baba madumfanya lama sina nafasi kwa ndio ile business yetu kumeleka kandi business mwana yafundi ali kudoma sisi naomba uje na business yetu ni kama kwa business kila mtu anataka yeye akutajia tuna una kuzile ana kuzila bali ndio kaenda hapa tunapanga business mali hivi hapa business bali hapo zila hakuna jibu Sawa. ndio nitandisa Arube nyamule arube nyamule arube nyamule arube nyamule
Fotokoze pena pake. Fotokoze mote. Ndikudziwa kuti tukukamba business imbali ina yankoze. Ndikusanzo chabe. Iwo akuti apanga zimenezi akuti chifukwa mabusiness ngati amenewa ndi amene awononga kuti tisakhale ndi ndalama yakunja. Ndi zimene akufotokozani wache. Ifeyo tikunena kuti iyayi ili ndibodza. Ndalama yakunja yasowa chifukwa cha zinthu ziwiri. Choyambirira ndalama yakunja mudziko muno yasowa chifukwa sitikupanga ndalama moyenderera mudziko muno kuti tizitumisa katundu. China chimene chapangitsa kuti ndalama yakunja isowe ndikuba. Akuba ndalama ndi mayiko othandiza ndalama ananyanyala. Ine ndikudabwa, ine ndikufunseni funso. Ngati ndalama yakunja ikusowa, ndi mukwapinja, mukwapanikiza, mukwavutitsa mabusinessmen, azimayi ya business. Kodi nchifukwa chani boma yagula magalimoto apamwamba, maprado, amalatest, ikuononga ndalama mabilioni, mamiliyoni ndalama zakunja? Pano muyang'ane nduna azigulira magalimoto opuma, maprado latest. Kuboma agulaso magalimoto. Ndalama zimene akuononga $, sizikuliza naso ndi ndalama zimene tikukamba pano. Iwo akuononga, akukhala mabwana, akungonjoya, ndalama zikubedwa mdziko muno, ovutika. Kukwera kwa katundu, mkamaona katundu akukwera chifukwa asokoneza ndalama zakunja benda fotokozera mu. Nde dola si kupezeka yakwera kwambiri kwa black market pansika. Ndiye pake mukulipira katundu modula kwambiri. Koma amene akumva kukoma dziko lino ndi mabwana kumkula. Lero kubwera kwa ine lero dziko lonse lidziwe kuti izi sinera kuti zibitirenso. Ndalama zikhale ndi anthu. Ndalama zikhale ndi anthu. Mumapanta bwana, mumabwana. Tipanga fosi mpaka na zichitike, ndalama zikhale matumba mwa anthu. Tipeleke chitsanzo ati kuli nifi manager ngati kuli 300 billion 300 billion manager sima inena kuti ikhale kuboma. Akanapereka ukampani ujeni ku banki yapadera kuti a business aliyense akozopita kumene kuja kukuti apeze cholo kukangongola ndalama si choncho. Ndikuti zinthu zikuyenda. Osati kuti ati kuli nifu ne ukhale wa chipani ndiango sankhana ukhaokha. Nde ine ndanzanga tikunena kuti zinthu zimene zikuchitikazi sizili bwino mdzikomo. Sizikutengera chipani. Aliyense lero akukhudzidwa ndi kusowa ndalama. Aliyense lero akukhudzidwa ndi kukwera katundu ndi zinthu tsiku ndi tsiku sitikukwanitsa sichoncho. Aliyense akukhudzidwanso ndi nkhani ya njala. Tokanika kugula chakudya mokwanira chifukwa ndalama palibe sichoncho.
nde achimwene tikumenyerani nkhondo ino simuna lakwe ya simuna lakwitsi lero tikukamba lero tikamakamba business ndendinumi yes trade mapanga trade nde business imene mukuyang'anira mabanja muli ndi zinthu zimene moyo wanu koma zimene achitazi Inenda kwa Mogeraro. Sijo. Inenda kwa Mogeraro. Andiri frikodazi muno musima bwana mu office andiri ni Mavenda amena amakalira kuboda akatumbuka ocheva akagulise abaja kubataliza koma banga bandimene zindu zikalira zoti patika kuli mifi mwene mudza ndino mabwana kumpanduko koma ife yama kuti mbata phula kuti unoti kuli mifi sitidziwa kuti kuli mifi Niko ntandauzo lanje. Nifi chani kodi? bana bora muzipatala Mbona matishe. Feri mambo kama risheri. ngakhala okandi patoka akamatwala zinthu zambiri zimene zikuvutika unokose kuli kulima chimati chipata mungayire pawo anthu tikapita kumbe kuti timatenge mamatiteze makhala kuli kulike mutakweze mafamazi amene madokotela amene kuja kwa azimu wake mangwala mati kome kuja mafamazi akwaika maprivate anthu kunoko mukationa choncho bwana tilibe choyankhula chifukwa ife timaona ngati kutona mwina mwake yemusibiisinja pakulino kuli napo thekera kokhandi wanthu kumayankhulano muti uzilele kunonoti zinthu panasitile bwezi yasimativi ngakhala ulonoti ifetereza anachoka pa 50,000 or 40,000 pano pali 130,000 koda mphamvu ngati ifete kufuna ndichi yani sobwe mwe amene ndikule pano pali pa 1,000 tipanga bwanji anthu ambiri pano pati mukamati wanonoti tikugobeka matsai ngati yake Tango gambasa nifile njoina. Inenjoina na nifile mweo. Ula mule mene takwela ni tukuona lero nikupa sa nikupa zikoni ni manosi bada yambona ni bada ni bene ni kwa chande kwa jeni kwani sauza ni kitu kamuru kamuru bado ngorika timana the fight amatika kwa chande kwa anaba ni bada sauza ni kitu sauza kwa kuja mao taka kufika majimbo uende unoti kusenchi kwa 20,000 na bana zimsiziri kwino zibona Malawi na yipa demwina bakuri ino mabwera kuzabanga kafufugo lonka muona kulira kwa watu mena kujibu hizi koni ine ndo kunenani ngine kapolo wako kwa Chinsapo akenda sana ndio ina kapezi na zikano bata tuka kalikali anambi kwa ndio kukhala kwa ina kwa Ife kuna raduga. kufanya ulo kumeno chini Ndiye bano ndo wagani. ile ndio Yohani Mlenga ndikudziwa sokuti vuto lina kupatula kusowa mankhwala madzi akumwa Pamenepo ine ndikuthokoza kwambiri abale pamene mujedwe kwa maziwo. Kwa maziwo ndiye mujedwe. ine mbale wanu ine ndabwera kuzaona nzabva ndeka ndikuthokoza kwambiri kuti mwakhala omasuka kulafulana nani ndakumvani komanso ndaona ndeka
muntu sangani na mize pano sangani na mize zintu sisi ground ili jambudo na zona ndio kutoka kwambia Zero.